Amin haleluya. Horas. Amin haleluya. Horas. Oke, jadi malah dengar. Songoni madihamu na tulang nami, dohok na tulang nami, opung doli opung baru. Boy, sabar semua. Oke, amang parungol perkusi. Paridahan na susuk parlapan na tabo kilo kemanogo niya lapa bodari na hudul di tatuan. Na boy na hok dibongkar di Roma. Pasah ha alu-alu tu puta di bata tumula jadi na bolu. Disok kami sudena pinaperdepung namin nung amarpung umarlas ni roha. Lau makala sepa-sepa senang nyala anak namin do parumen namin sinamata di bata marhite-hite na pesona di bagasoro na penyarbadian na. Ala ni neng manot terhamin di bagasal na siroha. Ala yarong Panginoon namang songonon. Ala na ulaw noon, ulaw na bagak jala ulaw na uli. Ulaw las ni roha. Sa liling arong ano pesta taon, arong rok kay dede na subuyit ni honon ni musikmi. Na parjolo sa hali, si kobol-kobol, mula amang dabolada, baru musewo sa portung, doho si birong-birong. So tung amang da, jadi ala nima. Amang pertaganing ling mazu taganing ni alu-aluhod amang mazu to putar bata mula jadi nabolon asa di dongani hita mangulahon ulaw taon. Alu-aluhod amang. Gabe jala horas. Gabe mang gabe. Amang pertaganing atuk taganing mi ban mersi alusalusan. Alu-aluhod amang mazu tubo ras patinitano asa ring ganulaw nomor dalan. Amang persarunnya bintik sarunnya mimar hata-hata. Alu-aluhod amang matu situan na torok na tuan-tuan ni huta asa ditiroi ulau nodoh dengan. Mau lihat mari homang permusi nami sudah ada huboto. Aina siya tahu toba madabu si kura-kura. Hami nang manot terdisot dengan debe nomu di hami godang mula-mula hodamang. Ya. Maulah temadi ho amang pada nami nunggar weko godang mula-mula yang giat mamamula sian ulau nami na uli na dengan odi hami salu na namar dongot tubuh namar hula-hula marboru. Asa palitang pagawe tumod alo sita doa koras sa mijala gawe sa totong marsi paololo. Asa siya jur mula-mula siya jur mula topanungay ko kodang mula-mula damang makodang sopa. Madi ho mang pada na minung koy godang sa painung o paswata mi sa panami sa paujung sa pahawa situ amat ta debata ati bohadong dia akan amar lebih hurong akan pangalahon nami tujuh itu pudi men sango pangapen ni parona sita matebur sango pangal nga hurang malo asa kala-kala si telu matelu mardagul-dagul amat ta debata ama doho situ na toro sa totong mangapul-apul di baga sa tikyop yamang namalo nami nang mga liat bahami asa liat pagkabiya parhorasat di hami parjolo bonani suhu mga liat buti. Asar paulau tahun. Baik mamang kodang lihat ya sama lihat kami.
ko na borok ko ibotok kulit. Tamama niyan hita. Borhat lao mameme anak kota do parumeta. Baha amang bona suhut. Alai Panginoon namin amang bona suhut. Molo marmeme anak do parumain parjulu doho asa huhutok kami. Asa jelasan nakutat dah dangi si memeoni. Gabi masalah. Baha do surat tate. Nga? Oke, gabi masalah horas. Amang namalo. Neng borha ay alay erok songanon. Maju hamuna dua. Anak do parumain. Maju hamu dua lak katujolo. Maju hamu dua lak katujolo. Ima. Oke, asa tada. Oma manang si memeoni. Amang namalo. Neng borha kami marmeme anak kon nami do parumain nami. Bajo kodang marmeme. Yeah. Hey, hey. Yeah, isak ko isa. Ina. Borha mahita. Hita nomor 27. Sudah mahita pinaparna buta. Suang songan nila do nomor 2 si Hota. Parmeme anak kota do parumeta. Hobas ita hobas. Yeah, hey, hey. Yeah. Hey, hey. Yeah. Hilok. Godang-godang deh kita akan bosur. Berat kita. Jadi lang masikop sa kita na marunong tubo na hodong marpada si hotang. Di hamon na ba na suhut? Tuksakan ni peoti sa dia na boy terpasahat. Siya dong tubo dong marpadan. Ima sa meme. Tua anak do parumain las marahan badan uli dahor patot dia muna.
Dokonon nami, songo kata na punta na parjolo sa na purat na tano majur di Robian, horas sama na majalo hipas masya dongat tubuh na mangalian. Sa onari pasatami tikko turaja ni baru nami. Lang nami Las Roha di papasumason ni amat tapat dita di Hamuna. Dita nama periban nang dita bere iba bere. Tidak ada sakura bere dita. Oh di dok abang gol perkoci. Las Roha nami mangoli tulang nami. Ra doho boru denggolan. Angkini na tulang nami. Balas roha nami ikon. Ulau sadarion balas roha nami ikon. Rodo kami. Manoban-oban na tulang nami. Do tulang nami. Maulate ma. Gabi. Jalo musik na lah, jalo musik na. Jadi dia mu perkusik nami. Nek memang Gabi, nami gabi, Ma. apala-apalaman nami di Dikyon. Baik kamu maju sigirang-girangi. Oke, baik nakirang. Iya. Tajalo haroro ni boruta. Horas, horas.
rohaku songononnya dokon isi pohol-pohol nami mama molhamu dok si munai ma unga manu kami akamang berwate alai si dohonon nami tuhamu kuwerek kami nak kiningi belgani rohamuna mangalean sian nasa tolak ni gugumuna ima tutulang muna dok na tulang muna on maselas rohanami jadi mertangyang mahami tu mata debata anggi ola no tuzulon nari asa juppa dihita kana marhula-hula na marboru songon ne dokon ne putuna farjuloi ba hariara marakana hariara bulungna horas bahula-hula na songoni manang dohok boruna jadi si rohonok kutu hita sudi ala nunga sa dihita dia kana martonga tubu hata no putuna farjuloi si dohonon na balitang pagabe tumudal staduan horas jalagabe mahita dia kana martonga tubu la na tuzulan nari setatong mahita marsipa hololoan bohados marohata onga amang namalo unga dos berohan ami dak kana marhula-hula borua dia kadonga tubu nilokon na tua-tua tina hulmu tio binat panguhata basi tio ape hatu hasahata ada dua tolu horas mau lihat na parjolo tong dor raja di jolo hula-hula dia banget songoni do tulang mangihuk madok dorong ketubuh muna rak mahamu baru mangihuk mandon hula-hula muna situ morang kanido baru dujui hau main don hula-hula nami tulang nami ginting dok bona tulang ninggolan saluhu nama dok hula-hula pangolia saluna ala yang kona parjolo raja ima parjolo di jolo raja nami songoni mana dia banget mamereng waktu hita songoni ma nyom raja ala nung kasahat raja ni hula-hula nami saluna asa di tomu hami haroroi na sila bedamang ma godang panomoni horas na tulang horas na tulang horas ba opumuru kembali
Yo yo. Oras Lumabima tulang nami Mama Ginting, Mama kami. Perhatian muna raja nami di pogo ni laman nami dung sahat tamu hipas doha muna jalala sir roha muna bangodo piham ya kabar keleng muna margal banggal. Marhidaya ka raja nami akainang natulang perhatian dia ke paso-paso di patu apa muna nakaning sikka dia ke borospir na dibuan dia ke natulang nami. Raja nami taruli ham ya ka dinamar hamarangi doha ka na boro nami saluhuna doa di ham ya ka na marlongat tu. Desa alaniat tong raja ni bidohon nami dosongon hatani razai dohon nami songon hatani na batua mabalosi pir borospir na pinaso aponai asa pirma poki bahul baul mapasalongan pirma to dinami saluna marga lubang gaul doa ke buru nami jana luju-luju matong kadal ni pangumuan di hita na barhula-hula buru songoni maraja maka malatih borospri mangihut si maraja nami ala suasana tahun baru menjelang Natal masonari menjelang tahun baru. Ala nasnya rohanami raja nami opung doli tulang adong dari buat tami songon laumaniu raja merhite godang sa bangunan inda na jului ale bolo sonari pengeras mo manang kibo sonari nesia jebangi raja nami raja bolon dilo na tua dak sudah tak sagok palia dak sudah maka raja nami nata pepe baru na nami akan usaha dia raja nami ala niat tong raja nami Roma hami tujulo na raja marsob raja nami 10 jari-jari 10 jari si majujung ale wartok sungut dia ni perhatian ni sopan nami raja nami nasmar rohani rajai ulima rohani akan tulang nami do tulang nami terlumu bima bona tulang nami saluhuna so ngoni ba panggilan nami raja nami marsuara marajai perjulu mo jadi pandai nama lo naik Roma hami manopo tulang nami hula-hula nami saluna jala marsopa hami tujulu ni nasida baik ma godang sobai, isi ma godang leliat, isi ma godang soba. Ale dari burni babai nu. Torpa hojok ma. Olo, hojok babai. Halo. Korat kita hobes. Hobes kita hobes. Una cumbia
Ya. Horas. Horas. Di darajay ro nakaningan lasnya rohanami terlumobi maboru ni rajai. Do telamuna. So ini masih nyumnya telas rohate. Suasana menjelang tahun baru. Alay raja nami raja bululun. Molo petong songoni perhatian nami nakaning mendapat terrajai. Adong dohata ni nama dua nama dok. Godang dang pola sihatan otik dang pola sibujuan. Agiam amartangi yang raja itu ariak kena mangihutun. Boy lawu sangap pamuberon nami. Patupon nami lo balgusan ni pasang apur rajai tuhamuna. Saluhut nado tulang nami. Dapat masongon idok ni si jolu-jolu tu songon atani upasa nama dok asa tuak nomor hal tomenan yang dia di Robian. Horas mahami pergelengan muna marga lubanggal na pasato sobanami tu hamuna raja ni ula-ula nami. Tu gabina tu gadana matong di hami dalan ni na bangalian. Sibuk ti maraja nami. Situruan nami. Dia roromu namano banabami. Songon hata tu dokon nyutur ebeng-ebeng. Nyutur daka-daka mardabuan ebeng-ebeng. Rohamu marsoba. Di kamu tangan nami bunga-bunga doh tebeng. Alania ka ang boru dono nami masukon hatan itu dua. Jika dua benda si busuk ni singgolum. Disikat ni papai na mura di pas pasua mana dua mu. Nasara kabe dua, na tolu kabe sa pulau. Hi matutu raja nami. Jadi ada ni makamang boru di besa tikyope. Gabe tulang. Neng Roma kami menabi hamuna pemboruan nami. Alai itu roh nami ni al dari sumpah kami. Marmeme boru do hela nami bolu tukol boru nami do hela nami pina boita tarmeme Gabi. ala nang metu opum hawe no je ola ni pina tuku Oh, mati doho dopung na. Boru muro tong ina. Oh, iro gabi. Doho di dopung nena. Oh, lo. Ana boru nami dia. Jadi songono ni nang. Bolong karo hula-hula. Etor sini udah hamuda. Binasa apa Oh, lo. kamu hatata ate hatata tebayamu Taba muna hatani rajai. Sisa hata mate. Oh, lo pintar rajai mak. jadi permusik nami neng Roma kami menabi amang boru nami do na boru nami asa ba musik na ubartusi Iya, main dah gerak-gerak. Ada betul. Iya. Serang main. Iya. Hehe. Itu. Hehe. Dadaro baru lubang kalau pemburu rombak.
Ala, ala, ala. Baru nami, ino. Iya. Karya artis on makin rock. nabutan pa kami meme bulu ira nami. Hita kadang sahuta. Las marohan itu dibu. Marsi betua kita. Doakan na poso. Kita golong lang parahuna.
Oti sosadi na boy terpatu pahami. Saya de batama mangkoi pas pasuna. Jadi songoni mah dia muna. Moliati Di away sodo kiri ada back jauhmu. wala baik Di kontak somamu. sido baru mutu asahada. Iya, margajar maju. Halo. Halo. Alana zamanon masang kiper. Tidak sangat Pelamino. Iya. Barjolo sehali maulati tapasa tuamat tadi bata di holong ni rohana di hita di baik kita di bagas sakahi pasun ulas roha. Ima di ulota di bagas tikon na mga pasu-pasu. Pardonga sa ripeon. Boru muna doho anak namin siya namat tadi bata di bagas zoro na pinarbadian nai. Jala di bagas tikon maras ni roha hita. Maria iya hita sa luhu na ala nila sa roha nami. Di sonak karaja namin at tulang doho tamutulak ko patupahami. Songot tudu-tudu ng pagorin si Panganon. Oti isa sa dia pior raja na milas marohani badan uliban ang rohani partodyo muna. Asa jupa kong kata na puto na parjolesi do honon nami. Asa na puratano-tano majur di robean. Horas razay na majalo hipas mahami pamoromon na mga liyan. Madu. Jalak kita hula-hulat ta. Oke, nama sulang Kami hula-hulamu marga nenggulan. Pasato ni danalas asang giat las rohani badamu. Las rohani tordimu do deke si mududurun asang giat tujulannya do mududurun ramu tuduruan saya dapat apa sari mamuna songon hatar tu mamandok na donoku bakka hotak tubuh di tongan itu dian tu dia mengalak ka pemurun nami saya tu si ma dapat pasarian Hei batu tutulak. jadi songon mata ni deke pasatan nami tuamu muliate Gabi. Ay sotik kamu do pengantini. Dekeni si metua dia. Olo. Isongon ima tuang berenami. Di baga seperti kenor rohanya ke tulang muna songon napasaton idelas do dekke si bulu. Agi matong bulu dulu tutaruan. Tung songon ibe na boy tarpatoba di baga setikyon. Songon dekke si bulu tuang muna. Agi matong makorotu deng do tu pamatang muna. Satok songon hatan ina tu dua maron nami. jadi dia mau amang por namin do songon ibe na boy patubak ka tulangmu. Mas maron beda mo kasorto. mangkohi Di pahami dia tuang muna. Beredani. Gabi dal horos. nami muliate ma Mau lihat tulang. Nungabe. Ipasatay ma tutulang na. baru asian. Di Saudi pasatabi, tuh kasih mundur-mundur. Saya dia mamar itu yang ulah muna hujulannya harus. Saya dapat anak kapasar yang mama muda akan awli do terus di roha. Jadi itu songon itu na boy pasatabi, las maroha muda berada, doktor baru mau lihat mak. pasaha pangulan hurya. Ngodia petulang Iya. ngau pasatami ngau pasatami alay. Molo tungarong nanang lenon ni tulang siya ni do petuhami. Radedo hami rajak kumacan. Taurubi maka dapotan do sudia kamangin ang dapotan. Dangadong na so dapotan. Sudi na niotang ni bona hasuhuton. Dapotan do naro diulaw di bagas sa tikyo. Iya. Iya adong. Noma ujung piso doho ulu budak tuhan muna amang baru nami di bangkal. Oh. Kiyo mayo kupan. Jadi berdaya maju sudi. Alamat jalo dek mulak. Ulu ni dek mulak. Noko pasatami ma tahu-tahu manang panahu itu baru nami. Baru. Iya, taurupi ma, taurupi. Ay dia simbolo na kinig. Tu bari babasaron dohot na dito Ulu man mulak ibagas tu baru nakti. sudi. Talayani Baru. mana sida. Oke. Itu pariban. Ay nakarong pe baru lupa kalo siya baru to kamar pun baru to si Paulon. Roha mo dua harak. Aku pewor macam Olo. baru tulang. Tiga pangan aku tulang semua orang. Ingat tamuan dok kami per catering dah. Tiga pangan. Bahasa kono di dana roset tiga lingga. Asik gulang dia baru lupa kalo siya. Abi adong dua risan di bukini ono. Diucapar. Songon itu baik. Waka baru di arisan ibi baru beri baru rotusun. Tole mga pa muna. Bagyan mulo ni Nekyon. Pengantin nungay dia. Pengantin. Iya. Roma mo kamang Roma mo. Hehehe. Ya. Budak saya namin na siya. Iya. Nauriman. Halo. Jangan terlupa
kamu. Rakyat calo hita pasu-pasu seraya ulang bola. Oh di Amerika. Aulate. Di dokter sudah di lagi rapat, lagi sibuk, si Panamaho lagi di luar kota. Bona suhuton, lubomi ma keluarga nami Opo Gideon, roro kami sian dengan gerejamu, manang menubakon secara lagu untuk pengantin baru. Sidonon nami tulubi Tuhamu pengantin baru, bekerja sama mahamu tujuannya reon, bentuk apapun. Harapan nami sukses mahamu, asa tetok kami marlas roha dengan sahuriamu. Molo pian non adong siak kami manang oti sesedian non sian anggara dasar gerejata las marohani lekku Opo Gideon basong kata nama tua masih donon nami asa sahak masulu satu wartian nungga saat tamu macalo pasu yang nak koton sahak mau tu bangkaibian sahak mau tu barhorasan asa titimatino ba kolang pangarau na oti eno sesedian ibinon nami segorang madihamu pasu-pasuna. Mau lihat? Ala rahasia pengguna duri kami melawan jalang. Bama kasihnya seperti sungai.
Hiro. Yoho. Hiro. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Berkatnya seperti sungai di hatiku. Saat di solu, saya saat ma, Tuhan horas saja. Horas ma, horas ma, tutu. Tikyon, masahata may matuhamon. Opong niya. Opong niya. Opugiyo. Jadi, makatay mahita. Jumolo matadok mauliate tutuhata pardenggap basay. Ala di deyodo di bagasa partikianon. Nama jalo parmasu-masuon. Anak dohok boru. Tujoroni Tuhani dapat dotong marhasehaton. Jadi di son. Rodo hami songok kami. Dongamu namar julo-julo. Godang na 15 halak. Laos adong dong musay disita bana pada daton 2 liter boras yan. Di global home masude godang na 8 juta 5.000. Daw nga jadi mulu hami nama dok patay tabay dongan non. Basong no dohasa sayang giya ma hanok ko son akana ton rahumajuna boy binomo hanok ko son. Jadi ido si tonawonon terlumo bitu ho. Anakku, oh di bagian pendidikan, molo pada datoron eko kamu nama, ala na od dia hadon di luar jangkauan do bayon wan karijuna, hamuna di day riodo, jala maneng ahana masa ulaon, adong di bagasak kuton iko beserta doho turunate, olo hoco, olo doho, oh ya, langsung maroha desi. Jadi songonima sian hami maneng parjulo-julo. Saya giat masongon didok di nama tua bagot namar halto naniagatan hurubean horas mahamat tong nama jalo songoni mah hami na mangalian jala tong giyo mau benom muna tugula jala asim mau natong susira. Jadi molotong songoni pe di haroro nami molotong gadong nahurang boy di pature ale molo hilala sesuai perhitungan sudah apas. Jadi inaroha unak kola sahala kita dang nahola nano mamukau 5 halak kita dang boy na sa 5 halak madokok kata apala 2 molorang apala 3. Jadi naneng pasahatom mami amang permusik dan lembut jo bay sora misalyo nate ale nyanyi ho majo dalam Tuhan kita bersaudara gabe ya asalas rohai ya dalam Yesus ban yo ho ho Yamu akawa ula-ula nami nasone akar waktu urang baru nami arong dobe hamu na jo terjauh arong dobe so Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Asaha
Jaga. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Horas, horas. Dihamu bona suhut nami di son arong do tabain punguan parna jada arong do tabain songon ibaga sa pungot tai songon berupa anggaran dasar jaitung songon dia pe anggaran dasar tai hita do mana Tuhan ni siang gia matutu kuna marguna ape hono muna siang gia ma asim tu sira tonggi tu gula pe muna las barhamuna songon nerok ni nama tua madahono nami nirs mati baho di baik kusalean hors mahamuna majalo song soni madohami rok namang lean wala tema jadi wala tema Sadaro hatta da ala tua majalang siak kamu nasihat asuhutan mahami terlumo biro pengatin berkamu sajo kusi na parhusi gabe mau lihat Gabi emang gabi. dapat tuh namang dapat tuh Hino. Tortor. Hino. Iya. Yohoho. sa Dago. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak Ina, kenapa poso? Pasada hitam maurta, pasada hitam mariata. Kita bergoyang. Horas. wasa Hita si sada suhu do hita pada wakton. Alihami rodohami opung Gideon ima sanari sata lupang kaol manang natoto sopiga pehita hami balas malham. I ngai boto hobe manang nasongod dia anggaran dasar ni arisata lupang kaoli. Molo manang nahurang pe di arisam manok kita manggoki na da bayi masih kono hita salna. Jadi songonima di bona suhut berenami opu Gideon. Di son rodo hami sian arisan na tapajong-jong na inggola si regar boru doho berena dong di hutat tahun. Pataridahon na doho dohami marlas ni roha di ulau tasadarion. Jadi sesuai itu anggaran na tabain tuman na sungod dia penon di rohanami ulima rohamu majalo songon ni namatua asimma tusira tonggima tugula lima dohonon nami da sian arisan na inggolan natapajong-jong mau lihat mak Jebara. naik pasahatok kami sian arisan Dijalo na titimaraku. bajo na hobar tusi Gabi tulang, gabi. kami Yolohoy. Yolohoy. Wow, wow. Wow, wow. Pikul-pikul yang Daga-daga. ke kiri dan ke kanan, tangan di atas. pada pulang suka sana Bergoyang sampai matimu. Tangan di atas. Bergoyang sampai matimu. Wow, wow. Wow, wow. Wow. Jadi songonoma dihamu udah nami doh terkhusus buat teman kami Pak Luman Gaul sama Pak Riban ya. Mungkin lulu-lulu doroham Pak. Bahasa liling nih halaki dang ron naroham
berangkat memahami Sakuta Tonga 2 karena kebetulan tadi di sekolah juga ada launching MBG, kita dipaksa harus menunggu maka anak songoni. Jadi unang lululum rohampa molo sodok pe amang udur rotu gari jana kaningan pos rohanami gabe rumah tangga siti ruat dohamuna bahagia ate. Jadi di son hami holano pak talak dohami naro. Alan hami dona sanga kebetulan ibu kepala sekolah, oh iya 5 sama bapak Nenggolan ya. Ibu kepala sekolah tadi sama berangkat dari kampung ke sini, tapi harus ke dinas karena ada properti yang masuk di sekolah. Itu mah baik Pak. Jadi setung lulu roham hami pe tong nomor lebu-lebu taruh tok nami wahana nong rohani bapak isin na rohanami do. Jadi di son songon anggarata bapak molo tung sedia penabu di peda sahat aka dongamu hami sakarejo bayi mara saya itu hama mana bayi pasu-pasuna terkhusus buat dari anak didik kita nanti karena kebetulan sekarang hari libur nanti pas masuk sekolah kita sampaikan. Ate Pak, Sony Madah. Jadi kami GB Keluarga Bahagia Mehopa, keluarga Siti Ruwon, kami tahu Bapak orangnya baik, terkhusus guru agama lagi, pasti do ojene tangyang mutu Tuhani jala ukato itangihon. Hato moho dililiti adormu. Dapat dah? Lasma rohamate. Sony masa kami dong asa sekolah. Kebetulan dong Sakuta dongan ni peribanan. Iya. Jadi di zona kami Rosian Punguan muda-mudi gereja Pentakosta perwakilan. Jadi kami modo selamat berbahagia ma di Kak Marni. Semoga menjadi keluarga bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan. Saya hatok mahamudi liliti adormuna. Jadi di son adong bu saya perwakilan sian kantor desa di jauh kami jo ina ngopung repa dot amangi asa totong do yamang buru nami ima dinaro undangan muna tu pemerintah desa jadi rohami dison sebagai perwakilan ala totong busen ala persiapan untuk Natal tu mersogo jadi dang boy sudah rapat tusun jadi kami madok selamat berbahagia ma di keluarga selamat menempuh hidup baru semoga ma jadi keluarga na harmonis do keluarga na semakin takut akan Tuhan. Satami silonamion bekamu ma musina bartusi parmusi nami. Dan nama oraya marale toduro mati. Kalai balu adolomi nambi utubi. Lama-lama bidong mamilit alau diho. Soli jaka unang babada itu kami nama doa. Oke, tunggu selesai dulu ini. Tung songono diarorona nami akaberemuna, ibeberemuna, na kebetulan na deudo, adong do akaberemuna na beruro siya tano parsarakani. Molo pitung sok kami rap madapoton keluarga baru nani patupani tulang nafoson namion ba tungi do biaro tikina te tulang jadi songoni ma dihita saduhut bere ibe bere narosia pengaratuan manang songoni yang sesubul tulang nafoso las dorohan nami tulang dinama muka pardongas saripio tulang di halas ni rami to do da mana makon anggia matong tujulo non asa gabe rumah tangga sipayu hutok kamu maju tu amang baru kami akka parkelingom muna atong asimarwani Tuhan di bagasa tangiang jalahami arong di sono kaberemuna na di pangaratuan songoni nang subul asa buak kamu di bagas tangiang muna anggia tutu tuakari na bangihut adong ulam muna boy hami rotta sa luhut roa kabere muna songon hatan na batu amadarohonon dang sudah inna pudun nang sudah de palia dang sudah tami rotu jole muna madapoto kamu katulang nami nang pabainan nami sosadia ima tutu abang baru selama hari Natal ma tulak gabe selama hari Natal ma atong alani arong dobe saboru
Manabay, nama nami parkibot. Gabi mang. Di so kami roa Soto. kabere ng mga silo namin mami. Ba majomang na partusi. Gabi. Yo yo yo. Gimana ba? Tantang jumpa semua pembirina, tantang nerana, ras biring mangisku. Bagi di buku aku senempat, dagang kelaku, berbelas bandu, oh biring mangisku. Berban sangku naukur ku bantu, bagi lo beli, duraku pusuku. Ladan aku biar berikan kata surah-surahku, oh biring mangisku. Oh biring mangisku. Oh biring-biring takkan tabuna. Biring-biring tanpa cilena, biring menggoda, jiran tanpa ngerana, oh biring mangisku. Biring-biring tanpa cilena, biring menggoda, jiran tanpa ngerana, oh biring mangisku. Yo, tangan di atas. Sa, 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 sa. Ayo udah kembali sini udah. Ibita kamu berpuri kamu. Udah kendo berpuri. Kamu udah bang berpuri. Iya. Tidak yo. Terbang sempurna ukurku bantu, bagi yang beri, duraku pusuku. Dalam aku biar berikan kata surat-suratku, oh biring mangisku. Oh biring mangisku. Oh biring-biring takkan tabuna. Sudah itu. Biring-biring tanpa cilena, biring menggoda, jiran tanpa ngerana, oh biring mangisku. Biring-biring tanpa cilena, biring menggoda, jiran tanpa ngerana, oh biring mangisku. Horas, ayo aja. Horas, Oke. Mulai ate matutu di ulauta sedarion ala las dorohatta sonang nang kirata nang todita isolle hamiro sian jule-juleta imana sesuai tahatai batung songonipe haroronami le mungkin alamar berhalangan doka pesta balas maruani lai las roani nang toddi nilai jadi songon ani jule-juleon hatana saitong gimon tugula acim tusira ba ting songoni pe godang nale ba sesuai natahatai deh ba godang na sia juta male jadi lasmarohani leku majalo na tabukaon tabain ba say songoni manang tubere nami tugeleng nilai ba say keluarga na bahagia mahamu say keluarga situruon siatok ma diliti ador muna bere nami ba songoni mahatan nami mole ate ma Nung abemang arang dapetan da beninang wapu hami majolo ate mole jadi amang perkuci nami Gabi amang. Baik kamu mah lagu ano? Edi na girang-girangin na. Gabi. Daga-daga.
aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku adalah milikku sayang, karena di dalam jantungku bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Horas. Kami hula-hula bermarga Sembiring mengucapkan selamat dalam pernikahan bere kami. Hanya satu kata yang bisa kami ucapkan. Situasinya seperti ini, setia berdua sampai akhir. Dalam situasi apapun tetap setia kamu, bere-bere kami, supaya berkat Tuhan itu selalu berlimpah di tengah-tengah keluarga. Terima kasih, ini yang kami sampaikan. Ya, terima kasih karena diberikan kesempatan untuk kami Ula-Ulandu Marga Sembiring datang dari Tanah Karo untuk mengunjungi pesta peradatan Kambebere kami. Di sini kami Mamindunaku mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Panjang perjabundu, panjang rumah tanggandu, banyak rezekindu. Tetap setia kepada Tuhan. Itu paling kuat dalam bina rumah tangga. Kalau dalam rumah tangga tetap ada persoalan. Tapi serahkanlah semua kepada Tuhan. Supaya nanti rumah tangga kalian lenggang sampai akhir hidup. Dan mohon kami Mamindu sama Mamandu, kalau udah kamu rumah tangga seperti ini naku, banyak di sana kami Mamindu sama Mamandu. Di Lausolu, Mardingding, Tiga Binanga. Kalau ada nanti waktu ada pesta kita di sana, kami minta datang ke sana ya naku, biar tahu di mana tempat kami. Kurasakan pernah datang ke Lausolu ya sama mama ya. Waktu ada pesta meninggal mama tua kan. Jadi sekali-sekali nanti datang lagi ke sana. Terima kasih. Terima kasih. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Karena berkat rahmat dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Tidak kurang dalam keadaan suatu apapun. Terima kasih kami ucapkan kepada anak bro kami, Lumban Gaul Margana, atas undangan pesta pernikahan bere kami. Di sini kami Hula-Hulandu Marga Ginting mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng sampai kakek dan nenek. Turang situa gorezabu anak citaring kendudu be turang ugan gore belas turang situa lanai kam ikut ngalau-ngalau kami bestenah ne turang hebage turang situa bagi si tebing tempat perkundul kami turang pan lanai kami rumah turang situa hebage silih kampe sehat panjang umur, murah rezeki, bere-bere mamana. Pesan mamanaku, bolang du opung du dari tanah kehidupan, bukan dari mangan moleh, dari tanah kehidupan. Harapan kami, datanglah ke kampung, kampung kehidupan, di mana asal opung du, Ginting Margana. Ya bere. Kam udah berumah tangga sama anak kami baru nenggolan. Anak kami baru nenggolan.
Kalau di rumah kami nak kami, kam buru ginting nakku. Jadi buru ginting kam di tempat kami. Udah kam ambil beri kami jadi pasangan hidup do. Semoga bahagia selamanya. Begitulah doa kami dari hula-hula do. Bujur, tambah ikan deh. Bujur, pertama-tama tentu sih katakan bujur man Tuhan, sebab tetap dengar kita ibre kena waktu ras kesempatan ibas paksana baswari sendah ndungi peradatan beberapa kami ras berunanggolan. Jadi mankam anak beru kami, turangku kami lumban gaul, selamat man Bandu. Di dalam mempersiapkan pesta hari ini untuk beberapa kami. Jadi walaupun nande ginting, ngolawes sudah pergi, tapi kami percaya semuanya bisa berjalan dengan lancar. Berkat Tuhan yang memberikan kepada keluarga Lumban Gaul. Jadi mengucapkan Man Bandu, selamat ibas kam mempersiapkan perjabun beberapa kami. Tetap kam semangat, ras sehat-sehat kam. Tuangku kami, anak bru kami, gelahna anak-anak, pe banci kam jadi pengguruna ibas keluarga. Jadi tetap kam semangat, ras sehat kam. Untuk beberapa kami, ras bru nenggolan, selamat hari ini kam sudah menerima pemberkatan nikah di gereja tadi. Apa yang sudah kamu dengar di dalam ikatan perjanjian pernikahan, itulah yang kamu jalankan di dalam kehidupan du. Di dalam perjalanan proses, itu panjang sekali. Jadi dasarnya adalah apa yang sudah kamu terima tadi di dalam perjalanan perkawinan du. Itulah yang harus kamu ikutin. Karena banyak tantangan di dalam proses perkawinan du nantinya. Tetap setia kepada Tuhan dan tetap setia kepada pasangannya, saling mengasihi. Itu yang diinginkan Tuhan. Dan itulah yang kami jalankan. Jadi langgeng perjabundu, perkawinandu sampai maut memisahkan. Inilah keinginan kami daripada Kalimbu Bundu. Sekali lagi kami katakan, selamat menempuh hidup baru, bahagia kam, dan kuat di dalam iman percaya kepada Tuhan Yesus. Terima kasih, endak wakap si banci iblas kami, bujur. Ya, kita serahkan. Ya. Iya. Ada lagi, lanjut. Iya. Iya. Orang bukai hamura. Orang bukai. Iya. Terima kasih bujur membantu Kalimbu kami. Kalau kami bilang tulang narobot itu sembiring Kalimbubu, opung kami lah itu. Kalau opung Kalimbubu ginting, opung suhut nama dia. Kalau sembiring Kalimbubu, kami dari tulang narobot lah kami. Terima kasih membantu Rina Kalimbubu kami. Udah lupa aku bahasa karo tulang, sikit-sikit tahu memang aku orang Tigalinggan ya, tapi udah lupa. Udah lama aku tinggal di sini. Orang Tigalinggan ya aku. Tapi dari Tigalinggan kan harus tahu bahasa karo. Bujur membantu Rina opung kami, opung boru. Tulang kami, opung suhut Kalimbubu ginting. Atas perhatiannya pada anak kami pernikahan hari ini, gak bisa terbalaskan tulang sama opung kami. Mari kita ikan tangiang sian hamu hula-hula nabi saluhuna. Songon pangido muna nakkaningani di boto hami do inong nami akang nami omat ni si seorang
sudah lama pergi. Tapi kami tengok pada hari ini, gak ada bedanya, sama semua. Berarti itu ada holong. Jadi gak terbalas kami semua itu nantulang. Semoga Tuhan melindungi kita dimanapun kita berada. Dan harapan kita, semoga dua tulang kami tadi, dua dari tulang Kalimbubu Ginting, tulang Narobok kami sembiring, semoga itu diterima Tuhan, berpita ke arah depan, bisa kita bergembira, baik pun kita menjelang akhir tahun ini. Tapi harapan kami tulang, kalau ada Batak Toba itu, pasti nanti Kamkrina Kalimbubu kami, terlebih Kalimbubu Ginting. Biasanya Kalimbubu kami nanti siap pada datang semua. Kalimbubu kami nanti yang bawa berekam ke rumah, dikasih boras pir sama air sitiu-tiu. Itulah acara adat terakhir tulang, harapan kami. Tapi kalau sekarang harapan kami tulang, janganlah dulu pulang. Siap, siap. Janganlah dulu pulang. Nanti Kalimbubu kami semua yang bawa berekam ke rumah. Baru datang kami nanti untuk datang ke hadapan bapak kami semua sama tulang kami. Kalau orang Batak bilang marsomba, ke hadapan tulang kami semua. Itulah harapan kami. Harapan kami, baik pun ada yang pulang ke rumah, Tuhanlah yang memberkati, dijauhkan segala abad, serta kami yang tinggal di sini. Tapi mohon tulang sama opung kami, jangan dulu pulang, nanti tulangnya terakhir acara datang kami di hari ini. Itulah harapan kami, bujur membantu kerina, sehat kam kerina, ari pekam muli kukuta, Tuhan tama mangarabut yamuna saluna, bujur membantah kerina. Bujur, juah masuk. Iya, mejile bain terang. Kalimbubu opung kami. Oi. Oke, lanjut. Betul. Berjua-jua kita kerina nande Bapak mulia, rikut ketua sangga pencari nantang singgala kala, rikut ketua sangga pencari nantang singgala kala, ras di Bangulu tulung bertunggu ari pape olah rayu, si muda dengar rasi metua nantang kina si rogana, si muda dengar rasi metua nantang kina si rogana, nampe rezeki bagai kini malam bagai Horas. Berjuah-juah. Horas. Seorang bata bayi namang pangulia ti. Dos marwata nak polai jo putamu ne berau nati. Polai jo put dobe. Ida. Bertamu inang, bertamu mak. Tulu hali bertamu. Ali dua jari membek kamu tulu hali. Jari manis do membuat tulu heli. Oke, tulu heli. Ya. Sehali. Songono do buti. Tulu heli. Gabe horas. Boru nami. Di tahai paso boy kita pajupang di tongani udonon. Jadi pas do songani dot netua tua donon nami jolo. Jolo tiniti sangkarina asapina kuruhuruan. Jolo sinuk kumba marga asapino to pertuturan. Marga hama hamuna. Kami amang baru. Aparah si Doli. Ima tulang ni helamunon. Marga ginting mahami.
bolo di hita towa, si Raja Varna, Mau bolo lihat. tano karo, ginting margana, ima. Kita sadalanan. Halo, Jadi ido dihamu hahaduli nami. halo. Isok kujalohani ima sinamok ni berutai. Oh. Nunga tunggura kujalohani. Tukso sadia pena hupasata mena tuhamu. Basaya si maruhani Tuhan saya marlibat gadde madibain hasil la tuhamuna botima pasatawa. Gabi ma gabi. Jalo. Jadi maulate ma di amuna para nami saluhna. Ala ngawelga di jalohamu ima songon sinamok ni beruta. Dang pos rohamuna dang ibagi hamu sinamok ni berutai. Ima ipasatamu do tuhami hanggimuna. Ima songon tulang ni helamuna. Songon ima songon mangalusi hata siak kami tulang ni helamuna marga ginting. Maulate ma. Maulate. Jadi ido dihamu permusik nami. Alana asa masih jalan kami bekau majolo hobbar natusi. Cek, Ida, Rono Mama. Setabi mama, mamang raja ulon. Setabi mainang, hinang sorry pada. Setabi dihamu, otang dengan sahuta. Naro tu pesta uju, ni anak radio. Naudur behami, dot parboron. Madapat ko kamu tulang di pangolyo. Nanay pasato, titi para kupon. Naro tu jolo bunga, naliak na lolo. Bulong na mataku, bulong ni semar lasuna. Di jalo matipit maraku. Saat ni solu, saya sahat ma, datu bote ada. Horas batuku. Horas. Jadi songoni matulang na burjudo. Ido. Iko kalak tulang ordo na madoko kata. Jadi do amang baru. Gabi tulang. Ison huwag kami do ulos pasamot. Nyon ulos pasamot to namang baru. Say sa tunaulima pasamot at tunaulima na pakurahon nyon. Unang dibereng amang baru. Tutipis ni ulos na pasahat tami. Tuha muna. Or uloson namang baru o sa dokidon. Alay. Parhiti at tuamat teribata. Sa dilin tuhamu amang baru. Gajang ni umur. Tu sehat na, tu torok na pinaparma amang baru. Jadi pasahaton nami ma ulos pasamotot tuamang baru. Jalo bunsik nyulos pasamot itu lang. Baik kamu ma amang Gabi. pasamot. Gabi. Yolo. Ulos pasamoton, ulos nauli, si gajang rambuan. Pasahatok kumatu holai silang sabang, pasahatok kumatu hoi topi dari bon. Rangido tutuhan, marhite-hite, ulos pasamoton. Anti-antai basi basyala horas-horas, jala pengkeng saur matua hitabe. Anak pinung ngagabe laku, baru pinung ngagabe baru mantu. Masih acuak kita diakan ahuran, bature hita diakan ahuran tekan. Apa sidik na bersalisia, tahu lahon na holong nasihat Tuhan. Horas. Horas. Baring Rodo hami bapam. Mabain ulos. Oman na nidok na ulos hela. Ulos pahot
paso-paso tu helakku do tu burukku. Jadi iro si donokku tu ho boru. Ho burukku nunga mamukka rumah tangga baru. Jalani tuho si donokku burukku unang bedi beko tikki di habosom. Bolo julu nami ho boru jolo masih manja-manja ho. Alai bolo di jolo ni ima amang boru nami lubang gaul. Unang beko si manja-manja boru berju marsimatua. Unang gabe marsugut terberita keluar nami alani pangalaw muna naso burju marsimatua dan burju berkeluar. Ima si donokku tuho boru. Jadi ho hela. Kurasa bolo hela nungagajang pengalaman. Ngaber pendidikan. Bolo sahalak yang namar pendidikan ikon malo mengaji. Nyop paribamon rata rasuli sonia kabur nenggolan. Si balik hati-hati don. Si balik hati-hati. Jekon maloro helakku. Jadi son huwag kami ulos. Unang nilai ni ulos diberekam. Alay paso-paso na siya tuhanima jalo kamu. Jadi pas doson ni dok ni na dua-dua masih dono kutuhamu. Jabur maijuk mai paru-paru jabur ma gorga. Tubuh ma dihamu anan abisuk doh borumuna nama lo marroha. Matutu. Poltak main na bulan sakabisaran. Dala poltak main na matani hari ya sakabisaran. Poltak bulan na sakasudutan. Marhite-hite ulang muna sa darion. Tubuh ma dihamu anak prastaran doh boru na boy pangalualuan. Matutu. Sa ni sonu sa tinugutubot yan. Nung nga di pa sa tamu ada nagok tuhami ulah-ulah muna. Sa sahap mahamu jalan sahur tu panggabi ya. Apel kamu mah ulah si bama hopar tu si permusik nami. Ulos. Hela. Iya. Tubuh anak lakaina, tubuh sikoru. Tubuh anak koina, tubuh aparu. Asamat luga mahamu disada solu. Mangalulu inariko dalam mingolu. Sai hot maho di hatua oni tadi kon haposo tua pangalao Malo maho baru marsian dopa marsian juan mahu marsadaroha burju baruku marsi matua rasa tada mahoina beruni raja Horas. Jadi sonok kela. Madar hela. Aro kuwak kami madar. Idokon madar helain. Alay hela si donokku tu ho. Sotung di ako tu kedetuak. Sotung di ako tu perjujian. Alay boy do wono mutu perjujian. Alay ko perjuji monang. Oh iya kasi menang-menang ate. Anggo perjuji talu nang. Oh. Alay ati pehuro songoni. Niokela madar hela inna. Bolo adong paradato dia kadong at tubuh muna. Omma pakyommu. Adong paradato dia hami hula-hula muna. Omma pakyommu. Jadi lahu bonum tu paradata tu kela asa botommu mangulahun adat. Mulai sasadarion sahat tunaro di saliling-diling na. So ni ma jolo si don nam tomu. Apeho. Madar hela ban. Yang go madar hela tung naso jadi boanokku tu parjujiani. Ora. Jadi, adong do pasahatan ni tulang. Iya. Molo barang na itu paruma maliakam. Surat na ima, tu anak nami. Liakam. Bisoon baru doa hilak.
Bagasa saudara ni na ngamadala pa masuk kamu sebagai journey Tuhan. Aku Tuhanmu. Sabar mana tulang. Siapamu ma tanah tarsura nani tahun ni amata pangulan ni urgi anak kaningan. Asa dong piapamu na tujulan nyarion. Asa rumah tangga na hasiau baru dohil. Marsi amin amin amu dia kana umurangi denang da. Damang hilang ada. Kalau kana hurang marsi salpuan amu salhuna. Siato maho baru di tadormu. Semarana marbur mau tujulannya do denang da. Gabe na tulang. Bila sada di Tuhani Tun soboy sirangoni Pos maroham inang baruni Dong aku gabe saur matua Ora. Oke. Jadi sokono mak dihita namar dong tubulu mo bibana suhu dos marhata diulos tohon nong tahatai doh rajani hula-hulai madrosoro hita dia idea nak keningan amang tua versi dikalangi ulos tohon manang ulos holong sokono mamang boru olo tulang Dalam betul Tidak apa-apa. Iya. Oh, Om maju berjulu. Oh. Gabi bapak. Gabi bapak. Oh, peson. Pas sudah dalam masalah kamar kan? Oke. Boros piro tulang nang para benang muna be. Baso kono nang boru. Gabi. Bek kamu na berkursi ne hela do. Olo. Ina mak. Onang olo. Baru muda dua naik para Palembang. Konido kursi pakai onin nak. Kursi. Apa? Jadi dia muna boru nami hela nami. Rodo ami. Aka hula bu. Bigi amu amuna dua jo. Bapak tua na pakate on. Mula bapak tua berarti kama tua. Ido pas dia tulang. Jadi rodo ami pasaton ulos ni dagingmu. Mulo hata da pol gajang bir honon. Neng mula kami mernatal mar liturgi. Jadi itu holan hata pas masuk apa pasaton nami tu amu ulas mero muna dua dahila. Gabe tulang. Betar main na bulung motung betar mar dua rupa. Asima rohani di bata di pema dia mu anak buah baju. Baru pai dua. Batu tu tulang. Beksan lobong mengerbuti hamnya. Solo. Baik nama lo. Olo. Say baik. Asa berjoget tulang tahun. Yolo ho. Itu Tuhan, di pasu-pasu Tuhan Mamuna,
Di mana persita muna AHP di pengedihamu pasatamu tu Tuhan. Jadi saya hono kemason ni kepasa pelitang babagabe tu budak studion arimu magabe molo marsi paloluan. Maju tu. Abang nama nami bek kamu maco musik. Oh, kado. Jadi ido itu so di kami ulus doh ulus ni itom sian Kalimantan dohot par Jakarta alani keadaan nama bain dang boy roh halaki dang boy nasidaro madulo pesta muna di bagasa tikyon. Jadi di pasah nasida ulusna dohot kadona nang pesongonon itu ulusna di pasah haduan asa adong mesen au bagak lasi patu paud tuare akeun mangihut mau lati nang amang per Sampai sauti naik. Pertama hudok komatu amang bau doh tu eda selamat menempuh hidup baru mah di hamu eda. Berumah tangga itu bukan hal yang mudah, sulit. Ale bodoh sudah talalui eda molorap tu dolok tu toruan. Rap marsia jua-juan dia kana humurang. Pangido aku tu hamu eda. Dos maro hamuna, rap tu dolok tu taruam mahamuna. Saya gabe mahamuna tu juluan niarion, saya maranak marboru mahamuna. Di soneda adong do titipan, sian eda omak sileksa sian Jakarta, adong muse sian Kalimantan dititip nasi dado kadona salimut. Di sona dong hubuan muse tataring eda asaringgas eda mangalopa sarapan mang bau. Betul tu. Sekolah. Oke. Las roha. Mau lihat. amang perkosi nami Gabe. mengulusi mahami baik kamu mana musik nah par Tataring parapian doktok. iya Daga. Sihon ragu baju pang dotong makai lurau hati tuyala hati kada baju pang sok tu masih oli jangan pasal tokku holong diroti. Sihon ragu baju pang dotong makai lurau hati tuyala hati kada baju pang sok tu masih oli jangan pasal tokku holong diroti. Dunia mau halangan malam soho di labuki alusia di bawah di rohakan malam pertinan terima binang pedoh siada udang lubaan alai kau seperti roham kesomari sabar doa itu sabar ora Songoni wadida. Jado di hoboru doto hela. Hami roaka babatua nasetuba doaka babatua babauda meson. Unang nilai ni ulus di bering buruk do helaku. Pas-pas ni tuan ni mah berkamu. Jadi nyon ulus sian babatua opung Kristia saja jiraja. Jadi ulus siak kami Bapak Udam, perlauriman. Hubigay na kaningan, si Jalo titim marakuk muna di kehidupan. Jadi kalau si Jalo titim marakuk muna di kehidupan, berarti lewatan muna hutan namin, laut kehidupan. Asa marari, buruk kuro helakusi. Asa botong muna, sangod dia jelasna. Bolo nyo si matomon, buruk karo, buruk sinuraya. Alay, ngajang kalam marapasa to ba? Bola tikip daw to ba? Ide, jadi tung soni pernah terbaik kami ulus si pasaton nami Tuhamu saya Tuhan masuk. Karena kita mengabai. Jadi ima dia mu parmusi nami. Iya. Baik kamu masuk lo lagu nah partusi. Gabe. Masuk pasat kami uluso. Yo. Si patamang goro persoti.
pitu, 7 mari 10 walu. Aing ngada bibiku, iko kosi tandanganku. Saibu sisa onau, angoloro dabar tatangku. Sai humpata bositaku, asa tua rohami ito. Sadado sia saribu ito, tersongon hauli opi. Sadado sia saribu ito, tersongon hamuju opi. Masita onai la sidoli, lawanan jadi hoito. Hai udo mamu, ubana oloh tua uto. Iyo. Daga daga. Urdoto sa sa sa. Yolo ho ho. Cuma di 10 pitu, 7 mari 10 walu. Aing ngada bibiku, iko kosi tandanganku. Saibu sisa onau, aing moloro dapat tatangku. Sai humpata bositaku, asa tua rohami ito. Horas, horas, horas. Asa ara udur mahitaka haduli. Lagu Bison Jongjong dohami Ema poparan neo putta Toga nainggola do anggedoli siregar Baru bere bere. Jadi bolona ulos na naing si pasaton nami ulos si mura-mura do. Si toro rabu jala ulos nagajang. Anggia pinitanion murah rezeki dihamu. Ima tutulak. Godang pinoparmu songon rabuni uloson jala gajang barita gabe gajang barita horos diop. Molo ulos lo mau mamili do. Alai bere kamu maparjong-jong nami. Hita nainggolan apalagi na adong di desa perjuangan. Alai sidohonokko. Adong saotek tarluboy ma. Tu berekku Wakarto Oputuar raja idolo na matukotos salagudi Pinukan ni oputana barjolo Ikoni hutol nepu Rodohonian Manobotame kahula-hulam Alay Patare de honom mudo Anggia emak Saur maduan yon Naporu namion Tulang duhamu isidah Bona tulang duhamu isidah Mula manguda kotua karena nangiro, unang gabe songong ngogot, udang atorop, tarlumo bitu hami, akahula-hulam na dongso. Bereng jo, percong-cong namion. Nyata taban. Kaboru bere, atau ngamang namalo nami, baik damang ma, nao partusi, tarlumo ma di hami, hula-hula marka naing gulanon, na jing-jing marboru, jing-jing marhela, takas baik damang. Gabi. Sude, hape hola ni bisa pindoi, na sona ngaudo to ito, gabe hola na tu matangi soa, ala
Jangan lagi Barir nai Kita Hati nai Jangan lagi Barir nai Kita Yo. Besai masakan Mardingati sude Hape wala tribi samping doi Nasona ngau do towito Gabe wala na tumatangis doa Ala dingin Gabe wala na tumatangis doa Ala dingin Tudia na maula wala dahasia Unang say huingot beho Niang aleito Tumagot na maulaw Daw desi agong ito Unang padaw jono Bila puji Sugari umatahian Nang lama jua Dan bola say lonja beau Romanda potoko Habelau doho tusi Lomo ni rohapi Lasso di babato Moko Tuhan Hati nai Dangang nai Barir nai Kita Hati nai Dangang nai Barir nai Kita Mulai ada batu tu tak ada susah tapi dengan basai. Namanya tikli dari kion. Ini tu yang aku yang ikut. Dinaro kami akan baru angin. Di mana membain ulus tuho. Jadi sepenon kami angin. Saya hafal bapina suna. Matutu. Matutu. Boy beriban nami hamu sahari. Arong dape mana pe tate boa. Oh, arong dape. Tate. Era kolan amat tuan na poruna. Arong dape. Ulo matadok, mau lihat godang tutu hatta pardinggan basai. Ala totong dot diiring di ramot hita di nama jaro pasu-pasu perbaga sokong di bagas satikon di bagas sakahi paso dohame nang hamung be totong di bagas sakahi pason. Sudina yanggi jami tanong di bege yanggi beok ma di bagas saroham. Matutu inang. Oh, lo, unak baru sipat totok gabi bingung inatay ini. Anggi maroho mangeju. Arana au amatak lubang gaul do. Bah. Ji lubang Ay, gaul do. anggi. Agak mau Saya kurju lubang kalau dah. Gateng-gateng nih mereka kamu. Oh, lo. Ji hamirongi tung oti pedi bok kami anggi la semaruh hamuna. Na jaroi. Janong do titipan ni. Kakakmu sabatam do edam sadume. Tung songoni pe titipan ni edam sabatam doho perdumai las marham dang gida do titipan ni paribam musi sandranto tung saot ipe dilenanggi hamulet hamadang gida pasu-pasu ma jaro na satu hatai sengge mamaran marboru ang gida Mau lihat paribat. Kamu gabe mahoboru Jon, senai Jon. mikrofon lagu haka gabe mahoboru oh gabe mahoboru So
Tuhani di garejai Borhat maho kakak Borhat maho kakak Rapon tabako Dina dua Gabe sadara Kamu baru Rahabako Tunggu berjumpa Maratu Berhat maho kakak Berhat maho kakak Rapon tangiangi Jualanlah tubuh sikoru Tubuh anak Habu tubuh baru Nasana jana Tuhan di jolotan nanti jolong di Tuhan gabe maho kakak gabe maho kakak gabe maho kakak rapon abaki Ini kakakku rubah dia baku berjuang karena jatuh ada kakak jangan berjuang Dina dua Gabe sadar Hamu bakar Rahabaki Tumbuh berjumpa Marna tuai Borhat maho kakak Borhat maho kakak Rapon tabako Tubuh alangan Tubuh sikoru Tubuh anak Habu tubuh baru Nasana jana Tuhan di jolotan nang di jolo di Tuhan gabe maho kakak gabe maho kakak gabe maho kakak rapon abako gabe maho kakak gabe maho kakak gabe maho kakak rapon abako ido gabe maho kakak rapon abako Dioka na burju kalau dua di tabo kakak na burju biasa na mulai jabi tak mengerap berbeda tak senari nangadong benong nang aku Generasi ini nenggulan sister lupa. Oh lo, arong pengganti nak. Itu keluarga, nang songon itu ala oma.
Pehato pamu dilili ador jadi keluarga yang bisa ditiru lah ya. Amin. Asa kami pehato atau maniru. Boy melanjut molo sumado keluargamu nak. Oh lo. Ison, adong kadokku kak. Babel kemenang geleng pon. Pakai mading gede kak. Oh lo buka Bapak Riban. Oh lo. Lem. Ido. Lihat do surat naik. Do surat na. Ati ba kita porlu. Oh, ita ko polisi don bola dong STNK na. Ati ba mo lamang kadiyo don lengkaan nong. Ido kami. Iya. Nggak boleh, udah pala makitiri Oh, wacam lo. nih. Tiok mangki surat nih, surat nih. Jadi di soda ba, anggi, hamuna dua. Roame di son. Kaboru ni tulak bere, ibe bere. Saluhna akahuta. Jadi arong di batu bahami soal selong ilu tangan nami. Kakado berupa ala ulus. Asa jumpa madono son nama tua. Balitang babagawe tundal setiaduan. Ari muna dua do gawe. Molo totok kamar 10 luar. Matu tu pariban. Asa bakot nama rilang dega tan bareng matoras. Hamuna dua na sujare sirang. Totong ni rambut tuan. Jala horas. Matu tu. Asa tubuh mola lak di tu lak. Tum sikori lek berbatua. Tubuh mamu di anak, tubuh mamu di anak. Nama lo jalan dalam orang, do baru nauli jalan napistar. Matu tu. Mungkin saya nggak tahu ada mampu tekik kita. Iya. Tak kabui. Oh lo. Tak sih behujur nih. Oh lo. Jadi, saya pasang tabi sudah nabi. Gabe. Musik nabi. Bakamu musik nabat. Nak kira-kira gimana? Gabe. Iya, tangan di atas. Sa. Jangan. Sa. Dari utang. Holong na iya sabok si dudu maka holong iya di ngoluki maka langsung daurat lobi. Langsung balas siap peon. Tempat mereka lebih olo. Ayo bertujuan kita. Ido chupolo riconti beko Artana boy sinari doi Benyandai rohani hasia Wow, ana boy terbayang Siang gogoro ana pikir aki Naik lehonaku peleaku Tuho asa boy kan marbalas lagi Wow, doi hasian harus dibagi apa didoaki Naik lehonaku peleaku Tuho asa boy kan marbalas lagi Masahit jatuh ngahola nalani ho Satonga mate aulau mamikiri ho Dirayu ho mau say di panjanang tua Lama sudah hon hebeng na di dompeti Lama sudah hon hebeng na di dompeti Lungahu boto na di bagas rohabi Nalau meam udo bay nombua Unangatar di doko sayang tua wito Manis di bibir doakan di dopi Manis di bibir doakan di dopi
Tidudoro lama dulu Sureta di dalam bodoh oh hasiat coba ombu coba tali jauh kawari dasar roa tunibi magubati si holdi roha salinari Jakarta, Jalan Dewi dan Hasia, Nombe tu salmu pertibian. Sabar maho, pai mahona, tidur doro, lama dulu. Horas. Bilang horas. Tu arisan. Paribam munakani ani, paribatan akani ani, molo nama rumah tangga anggi, memang masih sulit jalan ngolo tamat. Tong songok kata sinakan ini hita baru nenggolano, apalagi hita unang tapatudu balgani atetetai, balgani atetah hape jauh terhapi dok. Oh lo, gabi di bawah habi, biar mahamin kamu silupang kalau mengalak burung lingkulan. Oh lo. Mulai jauh mungkin sehali dang barani. Jadi malo mahoanggi mengaju sinodukmu lumobi berkami nakaning posisi si matuam opung naboru si opung muna naboru nakining unga matua tinggil huanggi nang pemersogo di pangarato kamu ranggida imahata sian ungan ni arisan ni parnasik narong siat tiga lingga songonido nang di papanami nang dinong nami oti sosadia pian nong parbueni tangan nami yang manguda i sian hasadaut tadoi di anggara dasar naung tapuk pasya semula sautung diberi kamu nilaina ala siadana rohat tadoi songoni mahata sia kami punguan ni parnasik Moliate di kamu mah musik nana hopar gabe nang gabe iya deh saya mau kamu oh lo nah rame-rame kan? Hai di todo peale dongan namar masak sendiri mangalan tula monati nutung-nutungi Modok di lage-lage modo mani naung maribak-ribaki Lasi dope dipake habis satu sadar Rio Horas. Enggak beda. Bona tulang bajar nahor, bona nyari sitijak. Asa-asa di Romamu, suang-suangan ni mabula-ula nami. Anop eh. Suang-suangan ni mabula-ula nami. Bajar nahor baru tu lubang gaul. Suang-suangan ni hula-hula nami ni anak nami. Ari tonang, siat turi, situ morang. Suang-suangan ni nang tulang naro nami. Siburian, dohot, tulang mangihut, sedangkan saya dimasuk mahamu tulang. Mau lihat tema parjulu tado amat tade bata na mga leho dihita sa luhuna kahai pasot kirni pikiran rodo hami tulangmo mga dopi pestamon bere sa ilam tihipas na mahita sa luhuna tangyang nami dihamu jadi keluarga na bahagia mahamu si panutan ni akan nalang mangihut. Kamu sebagai kabarna sebagai seorang pendidik. Orang pendidik itu biasanya hala akan namalo, labisuk. Mampu mengatasi masalah di saat ada masalah. Sada ibu mahamu dililiti adormu mau lihat.
Jadi dongat tubuna di hutan. Jadi mulai ate mak perjolo ibotokku pertiga lingga te. Gabi tu lah. Kami di son torop do hula-hulamu. Alai molo tungope na rohami hadir di hutaon lasman rohani ibotokku do leko te. Ne aku berala do le do itu 25 kakak ison. Alai adong naman iti nakaning alarong musidawal pesta. Jadi song ni masih donokku ibotokku do leko te. Jadi buat bere kami perempuan dan laki-laki si donon nami selamat berbahagia dari tulang donat tulang holas ada do si suratomu maneng PR-mu budari kerjasama holani do ima garis bawahi amunua bentuk keluarga sampai matua pihak musogot holani do kerjasama suami istri mau lihat itu lah. Jadi song kata si matua donon nami unang berkamulo so da bereda song kata nama tua asa titit tinoba golang-golang pangarauna song nope tipis nulos di bok kami tulang muna di hutaon sigurang matong deamu pas-pasuna asa ador his si pora-pora takasau manuma takasa mamora tujulonon ale dao siak kamu na dua akan amarala roha atong cuma siap pulpitu tujuh manis siap lalu hata pasu na ulina denggan siak kami tulangmu abu me hot martongan ni abu si monang ma hatai upas satu dongat tubuh na setiga lingga ada mahita hulala hula nami siburian sederhana betong hulala hamu daw mangkura hula muna tulang nami setangkang so ni mahita namar dongat tubuh Husua-husua coba bahasa Indonesia teh. Perkawinan hari ini sangat bahagia dan diiringi oleh Tuhan dapat kita sukacita yang luar biasa. Pesan kami dari tulang dari mertuamu, jauhkanlah segala kejahatan, takutlah akan Tuhan, renungkanlah firman Tuhan siang dan malam, maka kamu sama seperti pohon yang tumbuh di tepi air yang tidak pernah layu daunnya sekalipun di musim panas, dan apa saja kamu kerjakan pasti berhasil. Kenapa berhasil? Karena Tuhan berkenan kepada engkau di dalam rumah tanggamu. Otik pihataki mulati madi tuhatta soni madi lain iba no itu niba totok tabuang akaya nak kota tugu tuhatta sa Tuhan na mga lianak kapabagan na lumat sumalati mak. Do pariban ni Tuhan, dia do kata sa kababa, di hamuna buru nami, nasiyan laumil. Balitang main na pagabi na tumudal ho si taduan, ari muna do bere nami gabi, molototok kamu marsi paluluan. Amang permusik nami, gabi amang, na yung mga pehunulos sami tu perberian nami on. Bayan majo na ako Bartusi. Gabi amang, gabi. Si Tumorang. Gabi amang. Napatu ijulo mate. Lido. Roha ko si Tumorang ni. Iya. Adom sadam parende. Terbang kau jalan situ alarde
oh ino amoge. Alas itu alarge, alas itu alarge, alas itu alarge, oh ino amoge. Ino. Ido si Patarohan utusan. Adok sarap parente, terbongkar jalan terbarita, mago merude-rude, malam museta hei mengarda, merdidai tahe, haholonganmu mai bana, ise mai tahe, Himalaita situ mora, come on, situ mora, situ mora, situ mora, ala situ ala rude, situ mora, situ mora, situ mora, ala rude itahe. Alas itu alarge, alas itu alarge, alas itu alarge, oh ino amoge. Alas itu alarge, alas itu alarge, alas itu alarge, oh ino amoge. Ulos semama. Yolo. Dagang doang gosip-gosip di hitam. Rangsing-rangsing doang go pangi doang di garuk-garuk colma. Hamoraon hagabeon hasang apot tido di lului dadeba. Di dadeba asal matar barita go warna tae. Aku dia tu asing gosip-gosip asing pangi doaku. Macam yang bangpe urang pola manisa kamu tahe diau. Sasudena nari dadai sautiau. Sita-sita diau tu masing situ tu do tahe. Tu kalang niraha bisa pindah nahu bai-bai-ba. Tu dengan di bahasa bido nahu persita-sita. Asini roha maito unang loa sama ila. Beha roham blok mahatam lalu siang. Lalu siang witorang, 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 lalu siang, lalu siang. Viva Elialu, lalu siang witorang, lalu siang witorang, lalu siang witorang, lalu siang witorang, lalu siang, lalu siang, lalu siang. Yolo. Aku diau tu asing dosita-sita asing pangi doaku.
Mulu adong do piamang baru si dohon muna. Tu kami, ready do kami. Mau itu masalah situ tu dorohan namin di basa tikyo di arornya ka. Hamu tulang namin tu. Hula-hula namin sa luhu na. Ima di parmuli ni ibebere munon. Jalanung nga di pasatamu ulos ni badan nang ulos ni tordi mertitang yang mu. Alani hamiro borumu beremu nang manubah-nubahamu song kata itu mandokod nang sudah ina purung nang sosaku pelia nang sudah ina nang sepobay na susaria gade mersoba benar rohame katulang las marwani badamu las marwani tordimu song ni majo hata nami itu amuna gabe mamang baru gabe dia bubar musik nami gabe nang borak mahami manubah-nubah atur barisan tulang nami ba asabe kamu jo musik na bartusi gabe mang gabe Ino tasopa Yolo Godang yang kamu duduk. Basuh-basuh hati ya Tuhan, sayur sehat dan baby, saya pehot tangan di Tuhan, leo tua gogomi, di pertiwi baik maha Tuhan, abang tilas di roha, tuna dangoli, gabe pangapuri, hiro, Citra Group. Ino yaho Basuh-basuh hati ya Tuhan, sayur sehat dan baby, saya pehot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi, di pertiwion baik maha Tuhan, habaran nilas di roha, tuna marsaki, tuna dangoli, gari pangapuri. Mitra Group. Marolopo, lontong tiki, ainam dito, buste susi, abu sude, bege mai, sailas roha, kuman joki, sonang di tiki, cucuk pake, sus tuaki, tapi nama ngajaria, darban marlas di roha. Sonang di tiki, tujuh pang Yesus tuaki. Di hal holo narohaki, tung nasobol bemagoi. Manado, manatapau, tingkol latu manihona. Sonang di tiki, tujuh pang Yesus tuaki, tadi nama ngajaria, tarban marlas di roha, seorang di tiki, tujuh pang Yesus tuaki. Yolo tasopa mata sopa. Yo hoy
padok nama tua masih doon na memang baru. Bago doon na anggo na marhalto na niyagata di rubian. O horas mahamuna amang baru namin na mga lian. Suang songonima ng hamuna, hula-hula namin, hula-hula muna. Hami na madyalo say amat tadi batama na manggoy pas-pasuna. Madudu. Bahas manang-morang na maulala. Ay na maulala. Atong Pasahata. permusik nami. Gabi amang gabi. Ditahun na multiyo binati panuhatan. Gabi. Bayan masih tiyo-tiyo las padomo tu hasahatan. Saat ni selalu saya sapa jatuh bebeaka. Horas tutu. Dia muna amang tulang nami. Alay perjolo sehali sangat piado hamuna tulang nami giting manang nasib bolon. Raja nami tulang ala hamuduan non. Papuh pasu-pasu ni peremuna martongan ijabu. Di pangidorohan nami. Hamuma anum manutup. Songoni mazo. Hupangido hami itu tulang nami marga giting manang sibolon. Beka mulis muna tulang. Maulete. Jadi sonari pe upasahat kami mak. Hujo kami mak raja ni hula-hula nami. Tulang nami na tulang nami opung doli opung baru. Ima bona tulang nenggolan. Lanjut. Iya, bona tulang nenggolan, bona nyari nenggolan. Sa hula bapa na Martino dohon, do yanakon nami hula persiat. Bolo marjolo tupuli pe las marawat tate. Aku bereng onnai danganong di baik warna. Toga torop, hula-hula tobing, hula-hula pasaribu, hula-hula samosir, daulai, sigalingging, nenggolan, tabunan, sagala, napitupulu, sitorus, nenggolan, hutasoit, nenggolan, tapubolon, simay manulang, tapubolon. Berjuang. Jadi disadari orang yang asudebe situ na torop akan ada dua-dua raja-raja mana asiok kamu nong bentuk keluarga baru hamu. Bisa siok kami doa hamuna di pasu-pasu di bagasan jolo tuani. Oh, Allah Siang dia madu tu keluarga bahagia hamu, keluarga situ kamu. Dus maroh hamuna. Kalau kamu yang posa muna, sada maroh hamu sang naik. Asa taluli hami aka nyon akapungmu. Asa taluli nami. Nang songoni apungmo na sesari matua. Nang songsoni aka bapa. Asa totong kajang umurna. Asa gebe hadap kamu para anak marboru dapat ada. Jadi sada maroh hamuna saya yang keluarga bahagia hamu. Balas marwata saya tua mana masuk hamu. Soalnya maperjong-jong nami son. Balas maroh hamu paro nami. Rohana hami akapung mabereng muna da. Akarohan nami da mapuko da. Bayi majol saat ni hatakku di tebay aka hanggik ku maison. Lalu mobil amang ison. Karena adison na di Pilteon. Jadi songon lima. Gawe tulang. Tulang pun tulang. Pangiduan nami. Ikon reading bahamu. Akka napinopar nami. Iya. Songon lima si sonon nami. Talun itu am. Ari dingisot tulang. Oke. Jadi bahwa dos marata tertapita mate. Olo, adong dope tulang. Aka adong dope. Hula-hula nyon. Adong dope nang madokata. Olo. Iya. Kami jala horas hami sian hula-hula pengulian. Aku hami sian pasaribu sadahata mak mau late mak. Gabe lanjut. Ambil sadahata mak bro. Gabe. Jadi hamisian si matupang. Tung songoni pe haroro nami le. Tung torok sopiga. Ba lasmaro hamuna atile. Ala. Ba bolosong kata si panolobi matong. Iya. Lanjut, arong rapi hula-hula na mison. Sama serunga, sama serinunga. Arong rapi hula-hula namin ng madok kata. Sigalingking, arong sigalingking. Unga be? Oh, no. Ami pesi sadahata mak. Gabe inang gabe. Unga be sikop. Pasaha tulang. Alay songono peti tulang. Molo nunga siko anon. Ipasahat tamu na pasu-pasu. Ima tu anak pinupus mu naon, unang termulak kamu, atur kamu si bersamu, roh kami marsobba madabok kamu katulang dok na tulang namin. Jadi taperrohon. Dung tapa sahat pasu-pasui tak atur mabarisata. Rodoin na keleng ta manobahita
ditikion. Jadi songonima. Duduk Tarluboy apa songon namani puli. Pasu-pasu na nagsipasaton nami. Tarluboy matupaw po nami. Purba matodlokonnya kolas si monang-monang di topi ni tabian. Say madu mama musala mamora. Say dinggat-dinggat ma dalan niya kapas carian. Songonima. Atau ngamang naman lo nami. Gabi emang gabi. Nanaing mga pon. Pasu-pasu mami tupaw po nami yon. Badamang naupartu si di Jolo mapartogi. Di Budi mapargonggong. Iya. Songonima sinohonon. Gabi Ba namang talang. takas pa namang. Baik, namang naman lo. Kasal pa hula-hula ta. Iya. Yoloho, futur na baru. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow, one-horse open sleigh. Over hills we go, laughing all the way. Bells of perfect ring, making spirit bright. What fun it's to ride and sing Suleda, yo, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Manggoro toke. Iya, ora. Ino, parsulini dok kemang. Ino, tahu tur na baru. Asa marnata lita. Dari pulau dan benua terdengar selalu terus lagu pujian semua bagi nama penebus. Gloria, muliakan Tuhan. Gloria, muliakan Tuhan. Utur natula. Yoloho. Jaga. Tahu tur na baru, tahu tur. Yoloho.
Hidup. Daga-daga. Tinggi-tinggi dalam sorga tempat Tuhan yang kudus, tak lelah menyanyi juga di hadapan penebus. Lihat muliakan Tuhan. Lihat muliakan Tuhan. Yoho. Daga-daga. Ria mahita sasude mamuji debata kirkir maparete tabe aido natama Iukan debata tai bandua kicangi disuruh doa rantai angoluat tai Yolo. Jaga. Lapuan di Amanado tidak dikonai Tuhan siang adondoro pardangolani Tu pardangolani Si tompanan sana ado si gonggong sasude Rosono di Tumano manam na porsugi manam na porsugi Ido selamat Natal Madita. Yo. Daga-daga. Ido. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Horas. Mi rohanami hu berek kami di haroromunon masai ulido jalah dengan jala di bagas tikyope nang Roma kami marsobau jung tuado pemuna karaja nami tung 10 jari-jari peuduk do si majujung karana nami las maroha di badan uli rohani partodio muna idok kono putana parjolo dan sudah purung nang sosakok balia dan sudah ada do pasaha tutur rajani hula-hula bolope di pabenan nami na sosadia las maroha muna katulang amang nama lo nami Gabi mang gabi. berhak mahami marsobat turajai Gabi. Anak nama dok mau lihat mahami tu debat abai makodang na segala puji syukur horjot Gabi. ya horhat kita ya hobas kita hobas Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggi
Asoba. Asoba hula-hula ka. Amen, haleluya. Si gogok langita nonro di sina. Amen, haleluya. Beta hitalau Suleda. Amen, haleluya. Nasokal jalan abadia do Jehovah. Amen, haleluya. Edehon, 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 amen, haleluya. Salo, salo, salo. Rohamu tu sa. Arobe. Iro, iro. Iyo lo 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 lo. Iro. Naga. On nama. Suleda. Amen, haleluya. Para si rohana surung doi bara. Amen, haleluya. Taete hona gorni de batata. Amen, haleluya. Ala di dengandi basati. Amen, haleluya. Lomba. Edehon, amen, haleluya. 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 Oke, jadi malah tuna. Songoni madihamuna tulang nami, dohok na tulang nami, opung doli opung baru. Kamang baru. Gak Sangkia mamarkite udah di bagasa tikion. Saya ditambah itu sama dia abu pasu-pasu. Ditambah dia ke pasu-pasu. Naung zinalo muna. Asa songok kata ni situ tu amaronon. Manusia balo main na namartahua di robian. Horas mami kau dahulu muna nama jalo. Lam tugadana ma nang dihamu nama ngalea. Simona ma. Kata kia tataban. Sadahata ma? Sadahata. Inapate torhuzalo kami mate. Atau ngamang nama lo nami. Tinahumu tiyoin na binatupungatan. Bay damang masih tiyo-tiyoy. Zala apeo ma tu kasahata. Baik namang baik. Gabi. Yo. Sahat, sahat di salu, saya sahat pa, datu bote ada. Horas pa, tutu. Horas. Gabe. Kami si bolon manang giting. Raja nami tulang doh tamuna tulang. Bertikian oko pasahat kami matuhamuna asaroma hamum. Dihamuna barenami. Sama di do amang boro nami. Di soro hami songon tulang muna do hula-hulamu do saluhukna. Jadi amang boru gabe tulang. Tungto songonon toro sopiga hami akka hula-hula muna. Bolo bilangan na toro do amang boru da. Oh tungto toro sopiga hami. Jadi asa songon di pasatami songon ulus. Tuha muna at kagaling namin. Jadi kita masuk gudang na amang baru. Kaya ba ito? So kanina, tulang namin sendiri, tabayamu tulang hata namin. Ya, bujur man kam krina terlebih beber kami ginting mergana. Oh ya. Berekendu man kami bundari sakependa rendahi Peredatan, monggo. Jadi mau lihat tema dia muna tarlu mobi marga lubang kaul. Gabe tulang gabe. Rodo hami songot tulangmu. Ala tulang. Ni bebere neon. Nama rulau non. Ala tulang. Songot tulang na marga simbiring. Molo petu songot dia non. Songon perhitian ni pasu-pasu natar pesat kami.
dang mangangalani holik nami idope naftar foto bahami. Allah Alai si dohonon nami tuhamuna tarlumubi diakka nama jalo pasu-pasu sia jiloni joroni Tuhan inak kiningan ikokok mahamotong majama hatuaun mulai sienon satu pudian nyari. Yes, Songon dari berarti nomor dua iro si ingotom muna hamu ngasih sekolah beribu-ribu bintang di langit hanya satu cinta. Tidak bisa dia gigi dua, hanya satu. Ya, ima sing ngotom muna. Mau lihat ma? Gabe tulang gabe. Latam be induk. Jadi sama ni mak, lunga di tulangi be hatani nasida songon dadalat satu sampai pasu. Jadi ya saya pasal tabi nomor gor pasu amang baru. Gabe ulero nami. Jadi di pita kami magudang abang par musik nami. Iya. Asabat Gabe, kamu bajo gabe mang gabe. godang iman ahobar pasahaton ulos ni akatulang. Benda bang ma. Bain. Iya. Gurjak kamu. Ulang marakanan kamu. Gabe baro. mang gabe gabe. Nunggu bon. Ya. Yeah. Iya. Special request. Iya, biring manggis. Yo.
Horas. Oke, didengkap basamuna di ulat tersudarion huber kami deh. Jadi alani maka tulang dota menatulang. Di bagas setikyon neng Roma hame marsobat wedu pamuna. Tukola 10 jari-jari peuduk doh si majujung mada potok kamuna la rohani badan uli rohani pertodiam muna. Di do oput tanda perjolo yang sudah burung nang sosakop balia. Yang sudah ada dohu pasah atau turajane hula-hula. Molo pe di pabdainan nasusa dia. Saunari penang Roma ada kerajaan mengaradi mahamuna. Amang nama lo. Gabi amang gabi. Nengkor hak mahal marsoba tujolo ni raja tulang nami. Baing gordang soba. Gabi. Kita suhu hobas kita manopat tulang. Ino sopa hamumat. Tasopa tulang tasopa. Bidukan ina perjolo dai nang ikono ina perbudi ingota ikoka kurang malupai tarisi ingota ikoka bidukan ino putai molo tai da doa lemang di zaman sonario lunga macam ragam damang namasa di tikio unang taberemi jala unang parwawi asa tonton degan kita sudah tu coloano bangso bataki persona tak maritai macai togu doi di bataki marak makroki eleku se makorui sopa mahula-hula ina dari anak korui marak makroki eleku se makorui sopa mahula-hula ina dari anak korui dago taso patulang teh Asa songon haugan agalamin na padyakitan ni si Zacchaeus. Manang dunia ito sa mga langka. Sa totong maniramatin mo. Molo tayo na doa lamang di zaman sonario Nuna macam ragam damang naman sa titikyo Unang talergi jala unang parwawi Asa totong negan kita sudah tu coloano Bangso bataki bangso natar beritai Tung macai togu doi di panagaponi Manak madotu eleng musem Horas. Jadi songone mari tulak kuna berjunat tulak kuna lagu. Awang baru. Gabe tulang. Tanda rohamu akan si botol rohaka awang baru nabi. Gabe matulang. Rodohamu manobahami manobahami pardongap keden. Arai totong do hono nabi marfike paso-paso sayang dia matutu akan sarung matua muna. Don dapat akan pasarian hujulon nyari. Arai adorang somo honabit tamu segudang asa buanon nami ma bere nami dok buru nami hutongan ibagas. Mau lihat itu lang. Saunari pe. Muna asutong bolon. Tarluwowi makabere nami asa pabolak kamu lagi tiap hitongan ibagas. Itu lang. Ala adong do dison pelamin. Tongonima. Dia muna parmusit nami. Gabi mas gabi. Gabi. Ilek kami ima songon. Ito pihami songon bere nami do buru nami hutongan ibagas. Badamang mana hapatisi. Gabi emang gabi. Badamang. Setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setialah, setialah sampai mati. Rojo kau Tuhan, Tuhan
jolo Dinaso Sarat Sati Soru Sai Sahata Datu Bonteaka Kita Mangolu Sai Sahata Tupa Horasada Horasma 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 Tutu Molo Masiho Horasian Selamat bertanding. Ngada tabiatio. Oke, Parjolo hita hasuhuto tulang do hula-hula sude maporaspiri. Anak do parumain. Baino Pugidion, boraspiri sa torta kolono. Mahamu tu sana tapas. Gawe umur gawe. Ramamu tulang. Dita lenggolan. Hatak mawek kamu, hatak bek kamu. Do hutani razani hula-hula. Debat tiare jo.